And we get a live guest for the studio, Michael Uba, wey we go dey talk to for phone. Michael Uba, we dey hail you. I dey hail o. Ah, Ogbolo, you don tell how e be for your side. Well, the way the matter take be like this now, everywhere e still calm for my own side, but one way or the other, we believe say very soon all this one go all pass us by because e no fit continue again, honestly. So. The way Naija take be. Na so. So as I don just got to as we take Kolobi you enter our news today. Hello, Michael Uba. Yeah, I dey with you. As we take Kolobi you enter our news today, we just wan ask you this ogbonge question wey concern this COVID-19. The way the number take dey increase and the way everything take be, people sef don tire for the lockdown and every. How you fit contribute inside this matter? At this point, I feel say government suppose dey reason how they will take assist people, because to just lock down people for house for weeks, e no go too easy, especially for country like Nigeria, where many things never really dey on point. Other countries dem wey even get things on point, like data and everything of their citizens, they still find am hard. So of us wey dey this side, we never too kajad for that area. Yeah. So I feel say government right now suppose just, one, we need more awareness, better awareness for the people dem wey no get phone, wey no dey on social media. Some people dem, local people dem wey dey outside there, they never really get the full gist of this whole matter. Exactly. You understand? So we need better awareness. And secondly, government suppose come at this point, see how they fit make life dey easier for people dem, why they dey on lockdown. Okay, so as the matter don be like this now, and you still feel say as the death rate don increase, you feel say since vaccine never dey for this COVID-19 matter, whether dem go fit still extend the lockdown? And even if they wan extend the lockdown, wetin you dey advise say suppose shele before this matter fit complete? As e be like this now, the vaccine matter now, I no dey see the thing dey happen as far as I'm concerned. But for me, I feel say people that government suppose continue to dey announce give people, and then we as citizens suppose make am easy even for government. Make people stop to dey waka waka. Many people just dey see dey enter road. The ignorance level is still very high. People still dey form, abeg, no be black man disease, no be black man sickness, but the death rate dey increase by the day. So right now, we sef suppose assist government to make things easier so that we go fit get rid of this thing once and for all. Because many people just dey form say we got to enter road. And I no blame them really, because people got to chop. But make we dey use brain dey handle things right now. Even if you need to die outside, make it be based on, you know, very important reason. Some people still dey gather for beer parlor. Some people still dey gather to just go dey groove, which is not important at this point. You get? So government need to do plenty work, and we citizens need to assist the government sef to carry out all that they need to carry out, because the death rates dey increase. People still dey contact this thing plenty, plenty, plenty. So work dey to do. We no use ignorance dey do everything. And as Nigerians, oftentimes we dey want dey form slow motion sometimes. Some things say abeg, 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 abeg. But that abeg, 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 na so we dey do now. E dey spoil plenty things. Na true. So we got to take this thing serious. Na true talk. Every information wey you don give us, as you just talk am, na the points and the points dem wey you just pour out, give us one hand. Thank you so much, Michael Uba, for every way you don contribute inside this matter. Thank you.